Mawk kha ei ei sia hi. Kan inphur suk ta ding a ni chu. Mi hmangaitu le mi nuisittu Lalpa kan Pathien, vawizan hin Lalpa kan mamaw em em che a, Lalpa i kuoma kan hung ṭhu thar nawk a nih. Lalpa mi siemtu le mi hretu, Lalpa kan saman thua kan chena mi hretu, i nauhai kan nia Lalpa. Vawizan hin kan unaupa, kan sangpa, kan naupa, kan nuṭha, nangin Lalpa kan hma ṭhuoia, dam le him taka Lalpa, Churachandpur haia chun ṭhuoi tum dingin kan ti che a nih. Vawizana fe khawmtuhai po po hin Lalpa, hi chungchang a ti dan khawp hin Lalpa, nangma hmangaina ropui zie hi a tharin kan lai a ti. Kum 10,000 a liam ta, nun hlui liam hnu ngaiin, au din zawh rual lo. Panlai nun a her liam, vanglai par an chuai, a liampui zel hringnun vanglai. Kan vanglai sakhmel mawi, vuain hai ang tar ri, hun in a liampui. Lenrual lungduh ngai le, nun hlui liam hnu ngaiin, tawn leh ni reng a awm tawh lo. Ko kir leh thei awm lo, nun hlui liam hnu. Nghilh ni reng ka nei lawm, kum sang ral mah se. Sienla, a unau, a nu khawm veng te khawm ai khawm thil te bak a nia. Vawizan ni hin fellowship hming chun thaw thei dang kan nei naw, kan ṭawngṭaipuina hi a ni la nia. Ṭawngṭaipuina hi kan hung zui pei zing cheu a nih. Ṭawngṭaipuina hi nei hriet, ṭawngṭaina nei hriet ang rawpin, hi lai hmuna khawm ni sienla, tuin lam la lawn ding ei nia. Ṭawngṭaina hi nei hriet pei ding a nih ti chu keini Hmar Christian Fellowship Dimapur tieng panga inthokin thu tawi a zawng ka hang hril ve ni sien. Ko kir leh thei chang se, nun hlui liam hnu. Tawn leh ka nuam kan vanglai ṭhat lai ni te. Fel tak el a nia. Kohran tlang, mi tuhai khawm ti ka vai. Nui zan dum deu, i mi a tua, ṭhalaihai khawm ni sienla. A suk hlim thei em em a, ama um hin, inhawi khawm an ti hlak a chun, tlangval zo chun sang hi. Tlangval lai ni sienla, a fel em em a ka hriet chu. Sunday school, Christian Sunday school hai dam hi kai kim ngei ngei hi tumin lawmman khawm a la. Chuong ang chun ama hi mi fel tak el tlangval, mi fel tak inkhawm hai khawm ni sien taima tak el a nih. Inpe zo tak el a thaw theina tieng tienga inpe tak el tlangval a nih ti kha ka hang sap sa ni sienla. Chungsang kan member chanpui a nia. A chunga hin keini inthaw pek thei iengkhawm kan nei naw a. A sung le kuohai khawm thlamuongna khawm pek thei kan nei chuong naw a. Ana chu hi kan thei sun, Thangsuo puon hi hi inkhum ding kan ti a. K3P committee member hai khawm hung suk pek hai sien. Hei hi val upa tieng pang mawphurna lak a nia. A ni khawp el. Tlangval a ṭhat dan hai khawm ei hril ta a. Pathien chun ei nina inro khawma Pathienin mi ṭhat lai tak a dit ve a. Kha lei khan ama chatuon ram a khawvel a, a khuolzinna ram a bo el an ta a, a lak lem a nia, kha laia hriet thiem ding kha mi tute khawmin ei tuok sa a nia, a tuok naw bik tu khawm ei um naw a. Mi ruok chu tuor thiem thiem ta ding kha nia, khawvela chun en ro seng a nih. a tute khawm tar te te khawm ni raw se, an mi maksan khawma ei lan ro hlak a nih. Nisienlakhawm ei thu a ni naw zie hai hi lai khawmin a chieng a. Hi tlangval lai tak, ṭhalai lai tak, inhmang lai tak a ni bawk le, Pathienin a dit a nih ti. Hun le ni an her liam, fur le ṭhal lo her chhuak, sik ni eng mawi le kan chhuat tlang hmun le tlang, thing tin par an vul mawi, hun bi her chhuak zeltu a nih. Ka len join HYA tlangval pakhat ei hei chan poi kan ti khawp el a. Ei president pa tak khawm Diphu tienga um a ni leiin, kei hi ka leng ngir el a nia, hi lai vice tieng pang chel ka lo ni ve na. Hi zan hin ei sangpa, ei unaupa, ei chungsang, kohran tieng panga khawm ni sien la, a pu le taia ei inhmupui le ei lo ṭhat khawmpui hlak vawisun hin, chatuon ram a mi lo pansanna hin, keini join HYA, Karbi Anglong and Nagaland hai khawmin kan tuorna hle a, tuornatna khela mi ṭhalai lai tak mi pakhat ei zuk channa khawm kan tuorpui tak zetin kan inpam tak zet a nih tiin entirnain keini khawm zuk thaw ding dang rak khawm chu kan hriet naw leiin kan ngainat ziein entirnain, Pute Sangte ang chun, join HYA Karbi Anglong and Nagaland hmingin Thangsuo puon inkhum ve kan ti. Pa Zochuonsang, tlangval ṭhalai takin i chatuon ram mi lo pansanna, keini join HYA Karbi Anglong and Nagaland hai hmingin vawizan hin ama kan hriet zingna le kan ngainat ziein entirnain Thangsuo puon kan hung khum ni raw se. Kan lawm e. Kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, vawizan tieng hin Lalpa hi kan unau, kan naupa tiin kan ti, tlangval Zochuonsang, hun lo taka nangma kuom tienga i mi lo lak pekna chungthua hin, u le nau, sung le kuo, kohranhai ni sien la, khawtlang ni sien la, kan lungril khawm a beidawng em em a nih. Amiruokchu Lalpa iengkim thaw theitu nang Pathien hring kan nei che a. Vawizan ni hin Lalpa lungril. Dimapur um khawm ni inla hi motor le kan ṭhahnem a nih. Mama. Puram. Yes, yes, yes. Khawm buoina harsatna. Hnam chungchang thu amanih, ieng amanih lampui chungchang thu khawm. Le Lalpa motor hai nei khawm Lalpa. Chuonghai po po chu Isu hming thienghlima. Amen. Mi kan ei ṭhahnem dan chu veng ang tho ei ni. Diphu tieng hai hlak hi. An hung tlung zawt zawt, Rengkai hai kha an hung tlung hman a nih. Tuhin ambulance ding ei lawt mek a. Ai lo tawp niin kan um a, hi kan naupa, kan sangpa, kan unaupa. Aw, chu taka chun an ta. Aw, a ruonghai chu veng tienga hai phur dingin hi kan hang intla dawk ding a nih a. Lam laka hai accident thei laka hai, engine siet thei laka hai, lampuia hai khawm buoina harsatna chi tin chi tin laka hai nangman veng a. Tlung taka ni aw Lalpa, veng a hai. Sungkim dar ang leng lai, min ngaihtir hlim lai ni, hawi velin lung a leng. Lal pian hun a her chhuak, Samtlang par an vul mawi, khuanu ruatin mual an liam e. Ko kir leh thei awm lo, hmun hlui liam hnu. Nghilh ni reng ka nei lo, kum sang ral mah se. Ko kir leh thei chang se, hmun hlui liam hnu. Tawn leh ka nuam kan vanglai ṭhat lai ni te. Chhawrthlapui eng ruai khia kan vangkhua chun eng mawi, min ngaihtir kan hlim lai. Lenrual lungduh te nen perhkhuang zai tin remin, chhawrthla eng hnuaia zai vawrin. Lengtupui cham dur le chhun ni sen sa hnuai.